Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 25 tarík Epril 2026, cónibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniyai bór solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormát military council hókumote arekbar hárái felailde state ókkol, town ókkol, íinor mazé dubara hókumot goríbolla fáisala goijjé dé héçe Arkano asé. Héçe bútore ehón Mongdur mazé military council hókumot dubara aibólla intizam goijjé dé héçe Rohingyar juwan ókkolore arekbar military council hókumote militaryt golaibólla mojbur gorér yá intizam gorér. Yíanor mutallek MDN or report mutabek ziín ofisar ókkol Mongdur mazé aibó, hítara Rohingyar nojuwan ókkolore torbiyot dibolla ar fúañti mojbur goríyare militaryt golaibólla héndilla dóñk ókkol der. Ar ehón military council hókumote nuwa gorí plan goijjé dé 15 foijjonto military torbiyoti academy banaiyé dé asé. Héçe bútore hás gorí Busidongot foribó dé héndilla military zimmadar ókkol hítara 45 din foijjonto torbiyoti course uggúa gorá foribó. Ar goto hoiyek din age lótiyare program híba cúru goijjé. Yíanor mazé hás gorí military ofisar ókkole ziín farar mazé Rohingya ókkol asé dé asé, Rohingyar juwan ókkol ítarare zobordosti torbiyot loibolla ar militaryt cámil óibolla bóliyare edda hottú mojbur gorér ar edda hottú domki di dabau der. Bodola loibolla yían baade ar honó rasta nái. Ar edda hottú e Arkanot asé dé Nazi Mog Bagir committee ULA yó héndilla Rohingya ókkolore mojbur gorér. Ehón Arkanot kessú Rohingya ókkol basi asé dé ítara arek motto di haçot fori giyé goi. Ehón tarár hálot hondilla óibo dé yíanolla beci sintat asé dé yíano MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar military council hókumote Bormat asé dé hátiyaror dhai ókkolore 90 dinor thaim loiyare surrender goríbolla hotábattára hoibólla hoiyé dé héçe Mogor dhaiyor torfóttu yó aijja Mandilir mazé fañs zon foijjonto Mog Bagir member ókkol cámil óiye hén hoi ekkán hóbor niyóille. Yíanore kessú Mogor midiyar mazé golot hoór ar kessú Bormar midiyar mazé sóiyi hoór, Mogor social midiyar mazé hóbor yían bodda gorí soler. Hátiyar dhali surrender óibolla manúic házir óiye dé héçe hoiyeggúa gurufór asé ziín hátiyaror dhai. Takriban manúic óiye dé 517 zon. Héçe bútore PDF asé, AAR asé, ar KIA asé, PLA asé. Ar military council e hítara surrender goríbolla giyé dé híanore kobul gorí loiyé. Ar edda hottú Mog Bagir midiya ókkolot uáno dawa gorédde manúic ínore zobordosti military council e Mog Bagir wéizum húdaiyare héndilla goríyare gorédde yían banouti, honó ottór mazé Mog Bagir yían erada nái ar honó ottót noóibo. Hén hoiyó kessú social midiyar mazé Mog Bagir member ókkole dawa gorér, mogor ar edda hottú Mog Bagir official honikka elan nogorér, óit fare íin military banouti gorí goijjé yá noóile Mog Bagir member óide ói, mogor yían cóñço hotá noó. Bodda hotá óilde military council hókumote yar agottú endilla elan goijjé dé asé, ziín Irawaddi elakattú, Nakapali elakattú endilla kessú Mogor Mog Bagir member ókkole surrender goríbolla saádde híanore. Yían ók noók mogor hás gorí Rohingya ókkololla bóliyare bodda ekkán diyan diya foredé hóbor. Eddin noóile eddin hámaka héndilla óibo, héndilla noóile ar dhilla óibo. Tara tara afosor mazé uggúa dé híanolla hás gorí Rohingya ókkolottú endilla zoruri hóbor iínor uore politician, leader ar koumor sorbora ókkolottú beci diyan rakón sa, fúañti fúañti iínor uore hamó gorón sa, kiyólla ehón Bormar hálot hotúnot hondilla óibo yían honikka hoi nofaré. Fottí segene segene hálot ókkol bodoli zargói. Military council hókumot Bormar ehón hókumot hísafe boni aiccé. Ehón yar agor wokto loi ehónor wokto loi beci bec kom. Age accíl dé public hókumot, military establishment control or mazé, ehón dinúa hítarar hátor mazé. Edda hottú public hókumot ó ar edda hottú military establishment power ó. Hétolla. Yar baade arekkán zoruri hóbor, military council hókumote goto hailla elan goijjé dé mutabek ehón aijja Arkanor hoiyekkán town or mazé ek sáñte beca beci hawai hamla ókkol, bum damaka ókkol goijjé dé asé. Kessú Mog Bagir report mutabek 10cán town or mazé 10cán zagat ek sáñte goijjé. Ar kessú Mogor media report mutabek ehón foijjonto Arkanot asé dé public decóitta ókkolore hefazoti zaga dibolla ar hefazot óibolla buliyaré Mog bagir torfóttu kucíc gorér ar hamla yar agottú aró bicí tez gorí military council e gorédde yíano Mog bagir midiyat dawa gorér. Ar ek sáñte jet plane e lamba lamba thaim hawaiye hamla ókkol gorér, bombari ókkol gorér, ziyán endilla bari hamla gorédde yíanolla decóitta elakar pablik ókkol beca beci dhorot sintar mazé asé de yíano Mog bagir midiyat lekédde asé, hás gorí Chokto ar Ramri endilla Polowa zaga iínor mazé. Decóitta pablik ókkolor riport mutabek ehón ziín plane ókkol aiyér iín awaz no, hás gorí drone ókkol. Yar age awaz óito de yíanolla sef zaga ehón ehón loi faitto, ehón hoi no fare acanokot aiyére bombari gorí der. Héndilla halotot en elakar mazé hodún Mog bagiye dóri raikké de larair kodi ókkol asé takriban 116 zon foijjonto. Héndilla zagar mazé yó military council aiyére ehón bombari gorér hén hoi lekédde asé. Hétolla hás gorí ehón mamela dinottú dine Arkanor gorom ói zargói yíanolla Arkanor muktalif thaunor mazé kissú kissú Rohingya ókkol asé de onorattú 24 gonthá húciyar ar soledde halotor uore nozor rakí buzí buzíyaré mumikká zoonnan tágonnan bicí zoruri óiye. Mog bagir midiyattú aijja arekkán hóbor diyé de, 11 zon foijjonto Bangladeshi manúic ziín Aikkafor elakattú smuggling, WY nicár dabai ókkol anédde héndilla Mog bagir hátor mazé dóra háiye buliyaré Mog bagir torfóttu elan goijjé. Diyan but loi 11 zon foijjonto Bangladeshi ziín Aikkafor elakar doriyattú dóra háiye, ar ítara dóra háiye de Rasidong elakar doijjattú, ar hítarattú gaza óite aró oinno smuggling ziín saman ókkol asé híino faiyé, ar ziínoré gireftar goijjé ehón 11 zon Bangladeshi manúic ar diyan but iín Mog bagir hátor mazé asé. Edda hottú Mog bagiye héndilla kissú thaime thaime dóri dóriyaré dahár, ar edda hottú Mongdur uttore Bendular héttu áñçar lainor rasta bái furafuri e tijarot bizines iín kúli am gorédde asé. Héçe bútore goru sóol ana óite cúna sándi ar kissú endilla tablet tinnán hamoré ehón Mog bagiye bicí tezor sáñte gorédde, zibá Mog bagir meén bol asé hátiyar tuaró thiañr bol, thiañr bol ibá hás gorí tablet óite códori ókkol. Zeéñtte military council hókumot Arkanot accíl, héeñtte eddur sóhulotor sáñte gorí no faittó. Ehón hom thaimor mazé giyói de 2024 lóti ehón 2026 or mazé endilla trillion trillion thiañ Mog bagiye kontrol gorí féler. Kontrol goríbolla buliyaré kissú Bangladecót manúic bordarot asé de héndilla smuggler ókkol, ar kissú endilla Rohingyar dalal ókkol ziín hámica kudhul kudhul thiañ hamai féler. Ehón soledde halot yíanoré muúntu diyaré nizamor sáñte Mogor Rohingya ókkol fitna gorát ar Rohingya ókkol fosad ezzon loi ar ezzon hóijja diyat iínor mazé tái giyé goi. Ar kissú Rohingya ókkol duniyar boro boro biznesmen boni zargói, zetará asanir sáñte halot iínoré muúntu rakíyaré hamoré gorí fare. Híin ehón dec duniyait hás gorí boro boro biznesmen fundiyóla ókkol óigiyoi goi. Ek raitot ek dinor mazé dec duniyaittú Arkanot Mog bagilla buliyaré kudhul kudhul thiañ ókkol goler. Yar baade iínoré ham anjam dedde kissú Rohingya ókkol ar kissú endilla Bangladecór bordaror manúic ókkol ziín húfiyator uore Mog bagiyó torki ói zargói, ar ziín Rohingyar smuggler, Bangladecór smuggler asé, iíno torki ói zargói. Mogor Rohingya nohái faldai am pablik ókkol e dukké perecaniye hoijja fosad, milicia zar mora, iín iínor mazé lagi roiyé. Ziínor honó báfayo nái Rohingya pablik ókkolottu kissú thiañ e smuggler dalal gobdar ókkole Rohingyar kissú Rohingyar mazhabi alem ulama ókkol ar kissú endilla mastor ókkol asé ar kissú endilla awamor jowan ókkol asé, ziíne kissú thiañlla buliyaré héndilla smuggler mafiya dalal ókkolor dalali gorér. Iín pablikor mazé am aái no faribálla buliyaré thaime thaime program gorí Rohingyar halotoré hás gorí Bangladecór kemor mazé bigaçai rakér. Ar manúic iínor hát duniya bórot hoddúr lamba de international businessman. Iín beggúlun ói faribálla buliyaré koumor bútore zendilla zobordosti kiyóre foicá loi mojbur banai, ar kiyóre domki loi mojbur banai, ar kiyóre partneror mojbur banaiyaré bodda bodda muhajirin Rohingya kemot program ókkol goríyaré Rohingya koumoré buz der. E Rohingya koume yó híinoré buz faiyaré buzi zargói. Aró hoódde social mediaré honó no dhorai, social mediat zendilla goríbo gorók goi, yíanor honó porwa no gorí, héen hoiyaré hoór, mogor ziyán híyan hoór híyan ódode social media mazé hoódde. Yíanottú ki buzíba, buzílo Rohingya bái boináin ókkol, ahéri buzíbar douriba. Erbade arekkán zoruri hóbor, gota hailla lóti Rohingya koumor samajor mazé hás gorí social media, media mazé ekkán hotá bicí aros gorédde Malaysiar raza Anwar Ibrahimoré. Ehón ziín Malaysiar ziyólor mazé Rohingya ókkol fori roiyé honó kosúri sára, aijja 5 bosór, 10 bosór ziyólor mazé hás gorí Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkol kessú dalale doriya bái nizadde héttu dóra háiye dé héndilla, ar kessú Malaysiar bútore illegal táikke dé, UN card nái dé, iínor zoriya aró hoto dhilla hálot loiyaré duk far. Yíanolla hás gorí Rohingya community r torfóttu dorhás gorédde Malaysiar hókumotoré, hás gorí Anwar Ibrahim razaré. Yían bodda insáni modot gorá zouk Rohingya ókkololla bóliyaré, UNHCR or matahate manúic iínor riháiyilla, iínoré uggúa Rohingya refugee hísafe Malaysiar mazé honókkan settlement ar honókkan sóhulot dibálla bóliyaré. Yíanor uore dec duniyait asé dé hás gorí insáni hókkor tonzim ókkoloré ar ziín Rohingya ókkol insáni hókkor tonzim loiyaré taallukat asé, iín beggúnoré aros yían gorá zadde, zeddúr fare heddúr kucíc goríyaré hom az hom Malaysiar government or ar razar hanor mazé yían foijjonto zafan. Goto hoddin age héndilla Anwar Ibrahime hás gorí Malaysiar Home Ministry r torfóttu awaz yíanoré goríbo dé héndilla yó hoóil. Iín zodi nizam mari tákile honó ottór mazé e dukkót asé dé Rohingya bái boináin iín hál noóibo, hétolla fottí zonottú zeddúr toufik asé heddúr loi kucíc gorón. Yían óiye dé boro insániyotor ham, hás gorí Rohingyalla bóliyaré bicí bodda modot óibo dé héndilla. Erbade arekkán zoruri hóbor, ehón Arkanot asé dé Nazi zalem Mog bagi hás gorí Arkanor fukor hissát Chokto, Membiya, Mamfara ar Aikkafor fukor saide elaka ókkol asé dé héçe ze Rohingya ókkol asé, ítararé mojbur gorédde fottí góttu ezzon duizon ziín jowan morotfuain ókkol asé Rohingyar híinoré Mog bagit dibálla. Héndilla thaimor mazé ekkán hóbor niyoli aiccé dé MDN or report mutabek Polowa town ottú takriban 20 zon foijjonto Rohingyar fuain ókkoloré Mog bagiye kidnap gorí leigiyé goi Mog bagit golaibálla. Héçe bútore uggúa Rohingya maa zibáye afil gorédde Mog bagiré, yar agottú yó duizon foijjonto Mog bagiye zobordosti nizaiyaré Mog bagit golaiyé. Héçe bútore ezzon cóhid ó óigiyé goi. Yar baade ehón uggúa gura fua asé zibá hát kelasot foredde, híbaré yó 20 zon foijjonto ziín zobordosti Mog bagit golaibálla dóri nigiyé dé asé, héçe asé, híbaré eri dibálla. Ar maa 24 gónta biyaramot táke, górot sóiya honikka nái, héndilla halotor mazé e zalem Nazi Mog bagiye zobordosti Rohingya ókkoloré mojbur gorí tarár himayotolla Rohingya ókkoloré dhál banaibálla bóliyaré kucíc ókkol gorédde, yíano MDN or report zana giyé. Sirif héçe bóli no, hás gorí Mondu Bustamor mazé ehón kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé yó bola zuri mojbur banaiyaré e Nazi Mog bagiye e zulum yían gorédde. Edda hottú mojbur banar, ar edda hottú zodi iínor bordac gorí nofari, zaibolla saádde óile asanir sáñte baáre nizai der Mog bagiye. Rohingya ókkol aijjó ektelaf fitnar mazé táigiyé goi. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.